السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Para alumni, para simpatisan, nèka ghulâ so nyambut. Ngghi, ghulâ ta' pidato, kèng nyambut sakadhâr. Bâdâna jam'iyah nèka, bâdâna jam'iyah Jhârângowan nèka sanget-sanget rajâ manfaatta. Dhâddhi, panjhennengngan mon onèng manfaatta, tantona tidak akan ta' hadir, mesti hadir ka bâdâna alumni. Sèttong, ngghi. Sèttong nèka di antarana faidah hadir ka alumni, panjhennengngan bisa napa abâlâ'aghi ca'-bâca'an dzikir ka Ghustè Allah. Insyaallah, mon panjhennengngan ta' hadir ka'dinto, ta' kèra enga' dzikir, ngghi. Ngghi, palèng la tèdung malekko', ngghi. Ngghi, pon. Nomer 2 nèka mabâdâkan sambhungan bân ka ghuru. Karena bâdâ hadir ka jam'iyah nèka berarti panjhennengngan nyambhung atè dâ' ka ghuru. Ngghi. Ngghi. Mangkana abah nèka dhimèn ka sè nakona nèka, sè lambâ', insyaallah onèng happy. Mon hadir ka alumni, ka jam'iyah, engko' lebbi senneng tang santè acabis ka engko'. Bârâmpa, Bir, Bir? Pèttong kalè. Anapa nèka? Mè' pas cè' pranana abah sanget manganjurraghi. Nèka hadirra panjhennengngan ka alumni berarti panjhennengngan mengadakan hubungan atè sareng ghuru. Orèng nèka mon atè pon asambhung ka ghuru, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng Jember. Insyaallah. Ngghi. Terros bâdâ atanya, "Ghulâ bânnè alumni, Kè." Napa? Oh, hadis, Ma'. Ghulâ enga', ghulâ malè adhungngèng sabbhân ghi' nganu. Ghulâ onèng ngacabis ka Kè Hasyim, pottrana Kè Zaini. Kè Hasyim Zaini nèka paiton pangasuh pon tinggal dhunnya. Ngallè, pon dâlemma ngallè. "Kèyaè, mè' ngallè kalowar panjhennengngan, Kè. Ghulâ èparènta bi' ghuru ghulâ." "Pasèra ghuruna panjhennengngan?" "Ghuru ghulâ Kè Mahrus." "Panjhennengngan pernah mondhuk ka Kè Mahrus?" "Enten." "Ghulâ nèka para ulamaul amilin, ghulâ èanggep ghuru. Dhâddhi sadhâjâ parèntana bi' ghulâ harus ètoro'." Ah, nèka asambhung, nah. Dhâddhi panjhennengngan makè simpatisan, insyaallah panjhennengngan sambhung dâ' ka Jhârângowan. Orèng nèka ghi, Ma'. Konè sè nyapa-nyapain. Orèng nèka paghi'. Iyâ, jhâna Allah, sè ta' pèsa-pèsa orèng towa bhâreng ana'. Mon orèng alhaqna dzurriyyatahum neng surat bâdâ, nemmowaghi sèngko' bhâreng poto sè iman padâ rèkèna. Jhughân orèng ghuru bhâreng santrè. Santrè bi' ghuru nèka ta' bisa pèsa. Mesthè mon ghuru maso' sowarghâ, santrè maso' sowarghâ. Ngghi pon nèka. Ta' bisa pèsa, Ma', ngghi. Lagi bâdâ sopodan ghulâ nèka, lambâ'. Dâri anan terro aghuru ka sèttong ulama nèka. Bâdâ, nyamana Ka' Mahsus. Nèka sampèyan mon ngèdingngaghi pangajiân lambâ' Imam bin Mahsus. Nèka bi' abana Mahsus, Ka' Mahsus nèka èsoro ngajhi ka Kè Son Haji. Wa' pong-pong ghi' odi', Cong, ngajhi. Sapatèha bâ, Cong. Kèng malè anyama ghuru bâ'na, Cong. Malè anyama ghuru, malè paghi' bisa èangka' bi' kèyaè, Cong. Ngajhi, ngajhi Fatihah tok nèka. Polana terro èangghep ghuru. Ghi. Dhâddhi panjhennengngan mon terro asambhung bi' ghuru, hadir kaulâ napa, dâ' ka santrè, terutama santrè Jhârângowan, jhâ' sengka-sengka hadir dâ' ka alumni jam'iyah. Insyaallah panjhennengngan asambhung bân insyaallah bhâkal jembhâr. Nèka bânnya' barokah dâri kaulâ, adhungngèng bâlâmbâ barokah nèka sè nampa' neng alumni nèka. Insyaallah rezekkina barokah, kaodi'ânna barokah. Nèka bâdâ lambâ', bâdâ Samlawi ghi, ollèna barokah, Ustaz Samlawi almarhum. Nèka entar ka alumni pas lèbât tol. Padahal asepèdaan, buh. Sè èntar alumni sepèdana bâtol, stop bi' polisi. Nèka ghi' lambâ' ta' bâdâ kartu anggota mangkèn ghi. Ta' andi' SIM, kartu anggota, terros. Kèng barokana kèng. Kartu anggota èpatao polisi. Terros nèka bân nyamana barokah ghi. Kaulâ ampon ngodiyaghi dhâggi', to. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, dhâddhi, dhân kaulâ menghimbau dâ' ka sadhâjâ alumni, simpatisan, paaktif, pahadir. Insyaallah panjhennengngan bhâkal apolong paghi' bhâreng sadhâjâ ulama-ulama sè bâdâ Jhâlângowan, kèyaè-kèyaè Jhâlângowan, bân muassis-muassis Jhâlângowan bhâkal apolong èngghi. Èngghi, jhâ' sengka. Mangkana abâ' nèko sè sanget pendukung kadhâbâna alumni sampè' adhâbu, "Engko' lebbi senneng tang santrè hadir ka alumni." Lebbi senneng. Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Dhâddhi panjhennengngan torè pahadir èngghi. Hadir pa istiqomah. Insyaallah panjhennengngan bhâkal torè barokah. Dhân kaulâ sakonè' bhâi, kaulâ ta' patè sehat. Kaulâ bilâng orèng èpapidato, engko' rè la tobu', la marè pidato, na' tang ana' bhâi pidato, kaulâ kèng pensiun, èngghi. Korang lebbi. Dhâddhi, nèka pessen dhân kaulâ atas nama pengasuh Pondhuk Jhâlângowan, torè panjhennengngan paaktif, simpatisan nèka paaktif, jhughân sadhâjâ terutama santrè Jhâlângowan, èngghi. Akhirnya, èngghi, saka'dinto korang lebbina, korang nyo'on sapora. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.